Gooden Morjen to junt aula. Ekj heet junt aula hoatlich welkom bie dise Morjenvesaumlunk, waut wie hia haben. Un jo, wie wellen nu wieda gonen en onse Boajprädicht. Daut woat nu aul de Boajprädicht Numma 17 sennen. Soo, daut es en Matäus 5, Varsch 38 bat 42, well wie ons vondoag dän Tekst nämen. Soo, läs well ekj met, well wie ons dän Tekst mol äwaläsen. Jie haben uk jehieet, daut doa jesajcht wort: Een Uag fa een Uag un eene Tän fa eene Tän. Oba ekj saj junt, doot äwahaupt nich Rach eewen, wan junt wäa Orrajcht deit. Leewa, wan die wäa opp de rajchte Bak schleit, dan hool de linkje uk aun. Un wan die wäa ver Jerecht nemt un dien Rock velangt, dan jeff am uk dien Äwarock. Un wan wäa velangt, eene Miel met am to gonen, dan go 2 Miel met am met. Un wan die wäa om waut prachat, dan jeff am daut, un saj dän daut nich auf, dee sikj von die waut lieen well. Bat soo wiet ons Tekst vondoag. Lot ons oppnämen, dan met een Jebäd aunfangen. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia ver die un wie danken die fa disen Morjen, waut du ons hia jejäft hast. Un daut wie hia kjennen soo frälich toopkomen. Oba hauptsächlich, daut wie kjennen dien Wuat hia metdeelen, daut wie kjennen ons aun daut hoolen. Un sell wie uk noch jewäat woaren von de Welt, moakt daut dan noch nuscht ut. Dien Wuat sajcht daut selwje. Un doa dank wie die fa. Un ekj bäd, daut du muchst disen Morjen met ons sennen. Un daut du ons muchst aunleiden. Un daut du dee muchst sennen, wäa doa räden deit. Un nich een Mensch. Wäajens, wäa sent wie aus Mensch, wäa sie ekj? Een Ieedkluten, waut nuscht von sikj selfst moaken kaun. Un daut es wuarom wie ver die komen, daut bekjanen. Wie sent gaunz 100 Prozent aufhenjich von die. Ekj, waut doa räden doo, daut ekj Wieed hab to räden, un de Toohorcha, een Hoat, waut daut venämen deit, gaunz no dien Wellen no. Herr, muchst du dit jäwen en Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, wan wie daut seenen doonen, wan wie bekjikjen doonen, ons Tekst vondoag, daut es gaunz, gaunz interessaunt. Un wie wudden dän kjennen uk ut dän Kontext nämen, wie wudden doa kjennen eene niee Religion von moaken. Un wie wudden veleicht, daut es eensje woll wudden sajen, vondoag, daut es wuarom see nich mea daut Oole Tastament läsen. Wiels daut es, Niee Tastament es hia nu aules aundasch. Un noch, daut Oole Tastament, daut es emma krakjt soo jelich aus eemol. Daut waut daut velangt, daut velangt daut. Daut blift stonen. Wäajens, doa wia jesajcht worden, un ekj well ons een kjlien bät eemol en Denkjen hoolen aun waut daut Oole Tastament sajcht von disen Tekst, waut wie vondoag haben. Daut sajcht, em Oolen Tastament wia daut jeschräwen, een Uag fa een Uag un eene Tän fa eene Tän. Waut well hee ons doamet sajen? Hee sajcht, daut es waut rajcht es. Daut es waut rajcht es. Wan du eene Tän schuldich best, dan motst du daut met eene Tän betolen. Wan du wäm hast eene Tän jekjielt, dan mott daut die eene Tän kosten. Aulsoo, daut es rajcht, nich mea, nich weinja. Wan wie mol en 2. Mose 21 gonen. Un dit es nich, daut sikj daut Oole Tastament wadasprajcht nu met daut Niee Tastament. Daut es uk nich, daut Jesus kjemt sajen, okay, daut Oole Tastament wia nuscht, un nu woa ekj waut Bätret enfieren. No, daut Oole Tastament blift soo jelich aus daut dan wia. Wäajens Gott sajcht, un Jesus selfst säd, doa woat nich een Tietel von Jesaz vegonen, bat daut aula en Erfellunk es. Waut wie motten vestonen es, un ekj well junt aul een kjlien bät en verut sajen, wua dise Bootschoft woat hangonen. Wan jie sent opp rajcht rechten, dan sent jie en Trubbel. Wan jie wellen han, doa saul rajcht jerecht, dan sent wie aula en Trubbel. Un wie woaren boolt seenen, wuarom. Un soo, wie wellen nich rajcht. Wie wellen nich rajcht rechten. Wie wellen nich eene Tän fa eene Tän un een Uag fa een Uag. Wäajens wan wie sellen jieda Ieedapelkje betolen, waut wie schuldich sent, dan sent wie en grooten Trubbel. Un daut es de Uasoak, wuarom wie nich rajcht wellen. Wie wellen nich rajcht, wie wellen Jnod. Un daut es om waut daut hia jeit. Un daut es waut, wan wie mol kjikjen, dan Jesus brukt dit jrod toom daut oppsaten, toom ons mol wiesen, de Boajchprädicht es actually een Oppsaten toom wiesen, en waut von Trubbel de Mensch es. Daut wan hee ieescht met Jnod aunkjemt, daut de Jnod soo väl jrata woat. Un daut es om waut daut jeit. Wäajens Moses sien Jesaz wia nich oajch. Daut wia heilich, daut wia rajcht, daut wia, wan Gott daut fodat, soo dit saul daut sennen, daut es gaunz rajcht. Wie wellen no 2. Mose 21, Varsch 22, Varsch 23 gonen, bat 25. Wie wellen ons dän Tekst mol äwaläsen, daut wie daut seenen kjennen, daut Jesaz fodat daut werkjlich. Hee sajcht, wua Schoden es, doa saul jie een Läwen fa een Läwen velangen. Wan doa wäa waut Schoden jedonen, wan doa wäa wäm haft omjebrocht, dan saul dän Mensch omjebrocht woaren. Un dit kjeem nich mau bloos von Moses häa, dit kjeem aul von aus Noah ut de Arche rut kjeem, dan jeef Gott an aul dit Jeboot. Wan doa wäa een Mensch sien Bloot vejat, dan mott dän sien Bloot uk vegoten woaren. Soo daut wie aule, de Doodesstrof es nich een Mensch äa Jedee. De Doodesstrof es Gott selfst, wäa dee enjesat haft. Soo wie wudden nu vondoag dän Dach sajen, okay, dee Lenda, waut vondoag dän Dach haben de Doodesstrof äwen fa de Vebräakja. Wan doa een Mörda es, dee haft Menschen omjebrocht. Un dan wudd wie sajen, oi, oba daut es hia nich biblisch, daut dee dan nu saul de Doodesstrof kjrieen. Yes, daut es biblisch. Gott selfst jeft de Ordnunk. Wan doa wäa haft wäm omjebrocht, dan mott dän uk omjebrocht. Wie wudden motten sajen, daut es een Poat von daut Ziviljesaz. Un wan jie trigjgonen, de jewesse Bootschoften trigj, waut wie hia hauden, von daut Jesus nich es komen daut Jesaz opphäwen, un woo sikj daut Jesaz en dree Kategorien vedeelen deit. Daut es daut Moraljesaz, daut sacrificial Jesaz, ooda daut Opfajesaz, un daut Ziviljesaz. Un daut Ziviljesaz, daut es toom Ordnunk hoolen mank de Menschheit. Daut de Welt, daut de Menschen sikj hia opp de Welt nich vestieren doonen. Un wan een Mörda woat onbestroft jeloten, dee woat frie jeloten, dan woat hee noch mea Mord begonen. Wiels daut es en dän Mensch bennen. Daut es een, mau wie en ons aula bennen, oba wie weeten daut, daut es eene aulmajchtje Haunt, waut ons bejrenzen deit. Oba Gott selfst sajcht daut, wan doa een Läwen jenomen es, wan doa wäa wäm daut Läwen nemt, dan mott dän sien Läwen jenomen woaren. En aundre Wieed, hee woat Ordnunk hoolen hia, oba dee haft noch nich mea jefodat aus dän Schoden, waut hee aul jedonen haud. Soo, daut wia Gott sien Jesaz selfst, waut doa sajcht, een Läwen fa een Läwen un een Uag fa een Uag, 2. Mose 21, Varsch 24. Een Uag fa een Uag, eene Täne fa eene Täne, eene Haunt fa eene Haunt, een Foot fa een Foot. Eene Brentwund fa eene Brentwund, een Schnieden fa een Schnieden, een Jestadet fa een Jestadet. Daut es en aundre Wieed, wan doa noch waut woat gonen opptonanen. Bloos wan du daut schuldich best, dan daut betolen. Un soo Jesus, dee kjemt hia nu sajen, okay, dit es waut junt jesajcht woat. Un wan jie rajcht wellen, wan jie wellen volkomen sennen, dit es waut jie dan motten. Dit es waut jie motten. Wan hee sajcht, jie haben jehieet, wan wie trigj no Matäus 5, Varsch 38 gonen. Jie haben uk jehieet, daut doa jesajcht woat, een Uag fa een Uag un eene Täne fa eene Täne. Dan meent Jesus krakjt dit, waut wie hia jrod jeläst haben en 2. Mose. Oba hee sajcht, oba ekj saj junt, doot äwahaupt nich Rach äwen. Daut hee met dit sajen, okay, jant es nu aula nuscht. No, daut deed hee nich daut sajen. Jant wia soo jelich aus woaren kaun. Bloos, waut hee ons hia sajen deit es, dit es nich waut jie wellen. Jie wellen nich soo jeneiw kjikjen. Wiels wan jie soo jeneiw kjikjen, wua kom jie dan to stonen? Dit es toom ons daut wiesen, daut wan jie wellen soo jeneiw aules velangen, Gott woat uk soo jeneiw aules velangen von junt, aus jie von dän Näakjsten velangen, wua kom jie dan to stonen? Daut lieet ons Matäus 18 sea, sea kloa. Eenje wellen dit brucken toom proowen, daut een werkjlich jerada Mensch, dee waut dan nu schuldich es, dän Näakjsten gonen to vejäwen, wan dee daut nich deit, dan veliest hee siene Radunk. Daut es nich waut Matäus 18 doa sajcht. Matäus 18 sajcht doa von een, waut doa em Trubbel es, waut doa een Deel Schult haft. Lot ons daut mol äwaläsen. Matäus 18, Varsch 23. Un dee gaunze Jeschicht jeit doarauf bat 35. Veleicht go wie dee gaunz äwa, daut wie een bät eene Äwasecht kjrieen von waut et doa rät. Oba daut es Matäus 18, Varsch 23, doa fangt daut aun. Doa sajcht Jesus es dit: Daut Himmelrikj es met een Kjennich to vejlikjen, dee met siene Schuldna veräakjnen well. Woa wie dise Varsch en Denkj hoolen. Doa es een Kjennich, un dee deit met siene Schuldna veräakjnen. Un dan noch een Dinkj, hee sajcht nich, daut es een Kjennich hia opp Ieed. Hee sajcht, daut Himmelrikj es, un dan brukt hee een Kjennich hia opp Ieed aus Biespel. Okay? Oba daut woa wie en Denkj hoolen. Woat ons daut veleicht waut aundret hia aunfangen to sajen, aus waut wie wudden veleicht jleewen, waut daut jeweenlich sajcht. Un aus hee aunfunk to veräakjnen, wort eena ver am jebrocht, dee am väle Dusende schuldich wia. Un wan wie dit een bät deepa nogrowen doonen, dise plautdietsche Äwasatunk haft doa soo väle Dusende, oba daut, de Original en Jrieech, dee rät doa von 10.000 Talenten. Waut wia een Talent? Een Talent es dus mearere Joa Oabeitsloon. Woo väl Joa Oabeitsloon? Ekj weet daut nich. Kunn daut 10 sennen? Kunn daut 20? Kunn daut 5 sennen? Daut sent oba mearere. Maun denkjt, daut woaren mea aus twee sennen. Oba even wan daut noch 2 Joa Oabeitsloon wia, dan räd wie hia von 20.000 Joa Oabeitsloon. Soo väl es disa nu schuldich. Un ekj well junt nu aul fuaz een kjlien bät denkjen halpen, wäa es daut disa? Daut sent wie ver Gott. Un een Mensch, waut doa nich jleeft, daut hee soo väl schuldich es ver Gott, dee haft noch nich enjeseenen, wäa Gott es, dee haft noch nich enjeseenen, woo schuldich dee es. Daut es wuarom daut soo wichtich es, daut wie ons Tiet nämen, daut wie de Bibel studieren, daut wie aunfangen to kjikjen, wäa Gott es, un obviously, waut doa passieet, es Gott openboat sikj. Un wan wie daut to seenen kjrieen, wäa Gott es, woo dreemol heilich dee es, un wäa wie sent, un waut wie aules von dän Dach fa Dach nutzen doonen, un woo väl, un wan daut wäm trubblen deit, un daut dee wudd, irjentwäa wudd jleewen, ah, ekj sie Gott soo väl schuldich. Ekj sie Gott soo väl schuldich. Well, weet jie waut, dan ha jie noch nich bejräpen, waut jie Dach fa Dach nutzen, waut jie nich mol aus Sind talen. Ekj räd hia nich bloos von schuldich woaren derch Sind doonen. Ekj räd hia von jieda Dinkj, waut jie von Gott jeneeten doonen. Un daut rant doa opp aus Schult. Soo, daut es een Biespel. Ekj jleich nich, wua emma tweschen aun Jeschichten mank to nämen, oba ekj jleich, veleicht hab wie noch mol een bät. Doa wia een oola Maun, elra Maun jewast, dee wia aul, like, 91 Joa, dee wia noch nie nich krank jewast. Oba nu wort hee een Dach doch krank. Un dee wort sea enjlaftig. Soo dee siene Kjinja nämen dän, fieren dän en Hospital, un dan moaken dee dän äwa eene Nacht Oxygen aun. Äwa eene Nacht. Un wia dee fein jewast, dee haud sikj verholt. Un näakjsten Dach kjeem hee rut. Un nu wieren daut 500 Dolla jewast. Haud daut 500 Dolla jemoakt. Un nu roat de elra Maun doa. Un dan kjeemen de Nursen fuaz aun un säden: "No, no, no, hee saul sikj daut nich schwoa moaken wäajen dee 500 Dolla. Doa kjenn wie leicht waut met doonen." "No, no," sajcht de Maun, de elra Maun, sajcht hee, "daut es nich de 500 Dolla, waut mie soo besorcht moakt. Ekj sie nu 95 Joa oolt. Un ekj hab de gaunze Tiet von Gott sien Oxygen jebrukt, ekj hab never een Rootcent doafäa jejäft. Kjenn jie junt äwatalen, woo väl ekj nu bie däm schuldich sie? Like, wan eene Nacht 500 Dolla hia moaken deit. Waut mott ekj Gott dan nu schuldich sennen?" Dit es bloos een kjlienet Biespel. Ekj hop, jie nämen mie daut nich veschlemm, wan wie soone Biespels brucken aus dit. Jleeft mie daut, daut es nich bloos, wan wie, waut wie aus Menschen Sind talen, daut talt doa opp aus Schult. Wie jeneeten Dach fa Dach von Gott siene jnädje Jitta. Waut hee ons Dach fa Dach jeft, von Äten, von Drinkjen, von Odem, ons Hoat, ooda jieda Dinkj, waut ons Kjarpa en de Goa helt, daut kjemt von Gott. Un wäa well daut betolen? Aulsoo, lot ons mol äwatalen. Sent wie werkjlich soo weinich schuldich ver Gott, aus wie foaken jleewen? Dit es ons Trubbel. Daut wie mea mol ons nich soo sindich ver Gott seenen, ooda nich soo schuldich ver Gott seenen, aus wie werkjlich sent. Un doahäa es daut schwanda, daut wie Gott siene Jnod schazen kjennen. Un dit es daut krakjt, wua wie han wellen vondoag. Okay, well jie han, daut daut saul een Uag fa een Uag sennen? Well jie han, daut jieda Rootcent opp latste saul betolt woaren? Well, disa jleeft daut selfst to kjennen. Disa, waut doa nu ver dän Kjennich jebrocht woat. Wie woaren dee Bejäwenheit dan een kjlien bät wieda läsen. Doa en Matäus 18, Varsch 24. Un aus hee nich haud daut to betolen, befool sien Herr am met Fru un Kjinja toop un aules, waut hee haud, to vekjeepen un de Schult betolen. Like, nu woascht du aules betolen. Dan foll de Maun dol un bäd am aun, hee bäd dän Herrn aun, un säd: Herr, hab Jeduld met mie, ekj woa die daut aula betolen. Dit Poat hia, wan hee sajcht, ekj woa die daut aula betolen, woa wie dit uk em Senn hoolen. Wia daut mäajlich, daut hee dit kunn betolen? Jrods haud eene Bootschoft, ea haud wie, wua Jesus sajcht, wie sellen nich schwieren, wie sellen nich Dinja vespräakjen. Un dan noch soon Dinkj vespräakjen, waut wie nich weeten, waut wie nich kjennen nokomen. Well, wie haben, om daut dise Jeschicht toopaussen deit, met dän Kontext von de Bibel, woa wie dit Poat en Denkj hoolen. Hee sajcht, ekj woa die aules betolen. Nä, hee woat nich. Hee woat nich. Un hee kaun nich. Dit es onmäajlich. Woo lang kaun een Mensch läwen? Wan daut sajcht, daut dee wia doa soo 10.000 Talenten schuldich, een Talent es mea Joa Oabeitsloon wieet, dee wia doa veleicht 100.000 Joa, soo väl aus 100.000 Joa Oabeitsloon wudd sennen, soo väl schuldich. I mean, wan hee nu opp eemol sull met siene ieejne Henj gonen schaufen aus Oabeida. Like, dit es soo wiet äwa, daut hee kaun, daut sien Läwen, wan hee noch wudd 100, ooda wan hee noch wudd 1000 Joa oolt woaren, dee kaun dit nich betolen. Nie nich. Un wan wie uk soo wullen sennen, wan Gott uk soo wull soo sennen aus Menschen sennen, dan drajcht et noch Interest, un dan noch Interest opp Interest. De Mensch, dee kjemt en soon grooten Trubbel nenn, daut dee bloos kjeen Wajch haft. Un daut Jlikjjeltje von disen es, daut hee sajcht, ekj woa die daut aula betolen. Dit well wie en Denkj hoolen. Woo woagt hee sikj daut to sajen, ekj woa die aules betolen? Wan hee oprechtich wia, dan wudd hee sajen, dit es onmäajlich, daut ekj dit jemols kaun betolen. Daut es de Unjascheet von hia. Un wie woaren mol horchen, woo wies Jesus dit hia oppstalen deit, daut aul dee, waut vondoag dän Dach de Schreft wellen vedreien, dee rannen sikj doch wada faust. De Maun foll ver am dol un bäd am aun un säd: Herr, hab Jeduld met mie. Dit Poat es goot, bat hia too Jeduld. Oba wie wudden motten sajen, sie mie jnädich. Schnall mie daut nich auf, waut ekj schuldich sie. Like, ekj hab bloos kjeen Wajch, die daut jemols to betolen. Dan wudd hee oprechtich jewast sennen. Oba no, hee sajcht, ekj woa die aules betolen. Oba daut licht hee aul. Un von doa fangt sien Trubbel aun. Dit, daut hee jleeft, daut selfst to betolen, doa fangt sien Trubbel aun. Sien Trubbel wudd aufjelascht sennen, wan hee sikj opp Jnod veleet. Oba no, nu veleet hee sikj opp, hee woat daut selfst. Daut es de Trubbel. Un wan wie dit en Denkj hoolen, daut es waut vondoag dän Dach väle Menschen doonen. Dee veloten sikj opp waut see selfst doonen. Sikj äare ieejne Aunstrenjunk, daut woat an, see wellen daut selfst betolen fa Gott. De Trubbel es bloos, see seenen daut nich. See seenen daut nich, woo onmäajlich daut es, daut wie daut selfst kjennen. Un krakjt doano behaundlen see uk äaren Näakjsten. Un daut es waut hee uk deit. Hee sajcht, dan jinkj, un waut doa passieet en de 27. Varsch, hee sajcht, dan jaumad dän Herrn daut äwa dän Kjnajcht, leet am gonen un vejeef am de gaunze Schult. Am jaumad daut un dee vejeef dän de gaunze Schult. Okay, dee leet dän gonen, dee leet dän soo aus wan hee nuscht schuldich wia. Oba wan wie dit, nu, dise 27. Varsch nich confusen met eene woare Wadajeburt. Wiels du moakst, dit es waut väle doonen. Dee confusen de 27. Varsch met de woare Wadajeburt. Daut kjenn wie hia nich doonen. Dis Mensch, dee jinkj nich jeendat von dän Kjennich wajch. Dee jinkj nich jeendat. Dee jinkj doa frie von dän wajch, daut hee nich jestroft wort, doano aus hee schuldich wia. Daut jo. Oba daut sajcht hia nich, daut hee jeendat wort. Wuarom weet wie daut, daut hee nich jeendat wia? Daut hee nich jeendat wia, daut es, daut bewiest sikj, aus hee sikj met sienen Metkjnajcht bejäajent. Okay? De 28. Varsch sajcht, dan jinkj deselwja Kjnajcht rut un trof eenen von siene Metoabeida, dee am gaunz weinich schuldich wia. Un de griechische Äwasatunk rät doa von een Denario. Waut wia een Denario? Daut es fa een Diario, daut kjemt von daut spaunische Wuat, dia kjemt von daut griechische Wuat häa, waut see uk brucken, soo daut hieet sikj ea noch krakjt äwareen, nich? Denario, daut meent een Dachloon. Un soo, dis Metkjnajcht, dee es disen Kjnajcht, waut nu jrod es 10.000 Talenten vejäft worden. Dis Metkjnajcht es disen Kjnajcht een Dachloon schuldich. Un dan sajcht hee, ekj lot mie de Varsch noch eemol läsen, de 28. Dan jinkj deeselwja Kjnajcht rut un trof eenen von siene Metoabeida, dee am gaunz weinich schuldich wieren. Wiels daut es een Dinkj, daut wia een Denario. Däm kjrieech hee aum Hauls to hoolen, funk am aun to woaren un velangd am aules to betolen, waut hee schuldich wia. Kjikj mol. Disa deed krakjt daut, waut de Schreft sajcht. Eene Tähn fa eene Tähn, un du best mie schuldich un du woascht mie betolen. Dee deed daut. Daut muak am bloos een sea grooten Trubbel nohäa aun. Okay, es dit waut du west? West du eene Tähn fa eene Tähn? Un een Uag fa een Uag? Okay, goot, wie haben daut soo staut. Daut woa wie lota en dise Jeschicht seenen. Wan daut es waut du west, dan best du em Trubbel. Un soo, dan foll dis Maun ver am dol un prachad am: Hab Jeduld met mie, ekj woa die aules betolen. Dis Maun, dis Metkjnajcht, dee räd noch dolla Woarheit aus hee jerät haud. Wiels hee haud to dän Kjennich äwa aule Kjennichs jesajcht: Ekj woa die aules betolen, daut wia onmäajlich, daut kunn hee nich. Dis Kjnajcht, dee räd noch de Woarheit. Wiels wan doa noch wäa eene Mäajlichkjeit haud, Schult to betolen, dis Metkjnajcht haud noch, wiels daut wia een Dachloon. Doa wudd bloos jedurft dan sajen: Hey, hab Jeduld met mie, ekj woa mie morjen Oabeit sieekjen, ekj go schaufen un hab die betolt. Un daut wia mäajlich. Wan du waut betolen kust met een Dachloon, daut wia mäajlich. Oba waut deed hee? Oba hee horcht nich no. Jinkj un leet am enstoppen, bat hee aules betolen wudd, waut hee am schuldich wia. Aulsoo, disa fodat hoat. Een Uag fa een Uag un eene Tähn fa eene Tähn, waut du schuldich best, daut motst du mie betolen, un wan nich, jeit daut Jefenkjnis aun met die. Du woascht de Strof lieden. Aus siene Metkjnajchten daut hieeden, daut sagen, wieren see sea bedrekjt, jinjen un vetalden däm Herrn de gaunze Jeschicht, waut doa väajefollen wia. Dan fodad de Herr am wada un säd to am: Du beesa Kjnajcht, ekj vejeef die aul diene Schult, wiels du mie doarom prachascht. Sust du die nich jrod soo goot met dienen Metkjnajcht Metleet jehaut haben, aus ekj met die Metleet haud? Un sien Herr wia soo doll, daut hee am leet en de Foltakoma enstoppen. Waut meent daut, eene Foltakoma? Daut es eene Kwälkoma. Daut es daut Poat vom Jefenkjnis, wua Menschen woaren derch utjekwält. Grausam jekwält, wudd wie motten sajen. Un wie weeten daut, un wie haben een bät denkjen, woo Jesus dise Jeschicht aunfangt. Hee sajcht, daut Himmelrikj es dit. Un dan weet wie uk, von waut hee hia rät. Du woascht en de Hal nenkomen, wua du opp emma un eewich jekwält woascht. Dan sajcht hee, un sien Herr wia soo doll, daut hee am leet en de Foltakoma enstoppen, bat hee aules wudd betolt haben. Wanea kunn daut sennen? Wanea woa wie en de Hal onse Strof betolt haben? Un Menschen, waut kortsechtich sent äwa waut Sind es, dee es daut nich rajcht, soo aus Gott de Menschen en aule Eewichkjeit woat bestrofen. Dee es daut dan noch mea mol soo steit. Woo kaun dit stemmen? Woo kaun een jerajchta Gott, wan hia wäa wudd 80 Joa opp de Ieed uk aul jeläft haben, un dee wudd en dee Tiet waut jesindicht haben? Soo jlikjjeltich räden dee äwa de Sind. Woo kaun de Gott, waut gaunz rajcht un heilich es, een Mensch fa aule Eewichkjeit strofen? Wiels ieeschtens, jäajen wäm hab jie jesindicht? Un dee Froag auleen pludat die ut. Woo nuscht du daut kjanst, waut Sind werkjlich es? Jäajen wäm du jesindicht hast? Soone Froag stalen pludat die ut, daut du noch kjeene Kjantnis hast. Woo grausam daut es, daut du jäajen dän Schepfa von Himmel un Ieed jesindicht hast. Daut näakjste Dinkj es, du hieescht nich opp met sindjen. Wan du ieescht enne Hal best, dan hieescht du nich opp met sindjen. Eenje sajen, wäa jestorwen es, dee sindicht nich mea. Oba von waut rät Paulus doa? Von waut von stoawen? Von daut Stoawen, von wan wie met Christus toop jestorwen sent, dan hia wie opp met sindjen. Daut es von waut von Doot hee doa rät. Nich von dän Doot, waut wie stoawen doonen, wan wie wudden veloaren gonen. Soo, daut woa wie nich confusen. Oba wie weeten daut en Openboarunk, wie haben nich Tiet om doa han gonen. Oba wua Jesus selfst sajcht, ooda wua de Enjel to Johanes sajcht, wäa bees es, dee es fa wieda han bees. Wäa jerajcht es, dee es fa wieda han jerajcht. Hee sajcht, du hieescht nich opp met sindjen. Wan du bees best, dan woascht du wieda han bees bliewen. Wan du nu doll best, wan du nu jehaust un spietich best jäajen Gott, du woascht nich weinja spietich doa sennen. Noch een Dinkj, waut wie en Openboarunk seenen, es, wan Gott siene Jnod ieescht een Enj haft, un siene latste Ploagen, un daut woat opp Ieed utjegoten, de Ploagen, de Noot es soo sea groot, daut dee sikj fa Weedoag de Täne vebieten, un dee bekjieren sikj dan noch nich. Dee vebieten sikj, dee bieten sikj de Tung fa Weedoag un dee lastren dan noch Gott. Dee waut de Macht haft äwa de Ploag. Jleew nich, daut jie woaren enne Hal aunfangen Gott to leewen, wan jie hia nich doonen. Jleew nich, daut jun Velangen weinja to sindjen woat sennen aus enne Hal. Wan jun Velangen hia es to sindjen, wan Gott siene Haunt junt noch trigjhelt, dan jleew nich, daut dee weinja enne Hal woat sennen. Doa sie jie von Gott jetrant. Doa es kjeen Jeist, waut junt trigjhelt. Doa es kjeene Haunt, waut junt bejrenzen deit. Un soo, wan du enne Hal best, du hieescht nich opp met sindjen, daut es wuarom diene Strof uk nich opphieet. Diene Strof catcht nich opp met die. Waut du ieescht wurscht diene Strof betolt haben, hast du bloos noch väl mea jesindicht. Woa wie ons nich loten romantische Wieed väalajen, daut, oh, daut wie ons meist aus victims wudden feelen enne Hal. No, wan du wäa waut enne Hal sent, dan best du kjeen victim. Dan best du stroffällich aus Gott sien Fient. Un dee hieet doa nich opp met sindjen. Un dee woat doa nich Buße doonen. Un wan Gott die noch eene tweede Jeläajenheit jeef, dee wudd dee Jeläajenheit, wan hee die hia nich haft aunjenomen, wua noch Gott sien Jeist rom am es, wua Gott sien Jeist am noch trakjen deit, dan jleew nich, daut dee woat daut enne Hal woanämen. Wan doa ieescht kjeen Jeist trakjen deit. Un soo waut, Anna, ekj well hia trigj no dit, ekj well daut nich ut dän Thema rutrieten. Wan dee sajcht, sust du nich jrod soo, hia trigj no Matäus 18, Varsch 33. Sust du nich jrod soo goot met dienen Metkjnecht Metleet jehaut haben, aus ekj met die Metleet haud? Like, kjikj mol, woo väl ekj die vejäft hab. Waut kost die daut, wan du krakjt soo deetst met dienen Metkjnecht? Ekj hab dit eemol en de Bootschoft jehaut. Wan dis Kjnajcht wia jeendat von dän Kjennich wajchjegonen. Hee wort doa, wie wudden motten sajen, am wort doa Jnod bewäsen, daut am nich de Schult wort aunjeräakjent. Soo jinkj dee von dän Kjennich wajch, oba dee jinkj doa nich jeendat wajch. Wan dee doa wia jeendat wajchjegonen, wan sien Hoat jeendat wia, un hee haud dit Groote, waut am passieet wia, haud daut werkjlich kunt bejriepen. Un soo steit, jeit hee doa wajch. Un dan bejäajent hee met sien Metkjnajcht. Un sien Metkjnajcht fangt am aun to räden, un daut es to seenen, daut soo domm, daut de Metkjnajcht disen noch emma schuldich es. Un de Metkjnajcht woat veleicht langsom doa aunfangen to räden un sajen: "Weetst, ekj hab die aul lang äwa wullt betolen, oba de Omstend haben daut bloos noch nich erlaubt." Aulsoo steit, oba dis Kjnajcht, waut doa es 10.000 Talenten vejäft worden, dee wudd jan toofoaren un dee wudd dän aunpacken, dee wudd dän goot sennen, dee wudd roaren. Un dee wudd sajen: "Daut es äwahaupt nuscht. Daut, waut du mie schuldich best, dee betolt sikj nich mol von to räden. Weetst, waut mie jrod passieet es? Weetst du, waut mie passieet es? Weetst du, woo väl ekj schuldich wia? Un mie es daut aula jestrikjt worden. Mensch, hia woa wie nich mol wieda von räden. Dit es too kjlien. Waut du mie schuldich best, daut es too kjlien." Daut es waut een vejäwda Mensch, waut jeendat em Hoat es, deit. Doa kjemt nuscht doa aun. Un dee rät veleicht noch von eene väl schlemmre Sach. Oh jo, daut ekj die dit un jant hab aunjedonen. Oh, dee dreit emma fuaz trigj un kjikjt, waut mie jeworden es. Kjikj mol, waut mie es vejäft worden. Dit es äwahaupt nuscht, waut du mie schuldich best. Dit es, ekj die beleidicht hab. I mean, dit, waut du mie beleidicht hast, daut talt nich mol to eene Beleidigung jäajen, soo aus ekj Gott beleidicht hab. Soo aus ekj sienen eejnen Sän behaundelt hab. Soo aus ekj dän met de Feet vetrumpelt hab, un daut haft hee mie uk aula vejäft. Kjenn jie dän Unjascheet hieren? Wan een Mensch es Jnod bewäsen worden, wiels wie weeten, daut Jesus selfst sajcht, Gott es goot to de Goode un to de Schlajchte. Hee lat daut räajnen äwa de Goode un äwa de Schlajchte. Siene auljemeene Jnod mott wie mol eemol betrachten. Rät hee von de radende Jnod ooda rät hee von de auljemeene Jnod? Un dee beid woa wie nerwes confusen. Wie motten daut seenen, dis Kjnajcht hia soo, dee erfua de auljemeene Jnod. De Kjennich wees, woo goot hee es. Even wan disa sikj daut uk nich vedeent haud. Bloos de 27. Varsch, dee well wie nich confusen met daut doa eene Wadajeburt passieet. Wiels wan wie daut wellen aus eene Wadajeburt nanen, dan velasta wie Gott siene Krauft, waut hee vespräakjen deit, waut hee aun de werkjlich Wadajebuarne woat doonen. I mean, wia dit aules, waut eene werkjliche Wadajeburt wudd kjennen doonen, daut dee dän Mensch, daut dee disen nich dolla jeendat haud? Wie moaken Gott em schwak loten, daut hee nich mea haft kunnen aunfangen met disen. Soo, no, de 27. Varsch, wan wie daut woaren kloa hoolen, daut rät doa nich von, daut dee doa eene Wadajeburt beläft. Daut rät doavon, däm woat Jnod bewäsen. Un soo, un dan kjemt hia, wan wie hia trigjgonen no de 34. Varsch. Hee sajcht: "Un soo woat mien himlischa Voda daut met eenen jiedren von junt moaken, wan jie junen Brooda siene Äwaträdunk nich von Hoaten vejäwen." Dit es waut junt woat passieren. Wan jie velangen, een Uag fa een Uag un eene Täne fa eene Täne, wan daut es waut jie wellen, Gott woat daut soo doonen. Daut es waut dise 35. Varsch ons hia sajcht. Wan dit es waut jie wellen, wan jie wellen aules haben, daut saul aula rajcht toogonen. Waut doa schuldich es, daut mott betolt. Wan daut es waut jie wellen, goot. Daut es woo Gott daut dan uk woat met junt doonen. Moakt daut Senn? Mie moakt daut 100 Prozent Senn, aus ekj aunfang dit to studieren. Un ekj kjikj, wow, hia komen dee Dinja vondoag. Oba ekj nerwes nich, ah, dit es waut ekj aun jedocht. Kjikj mol. Wan dit es waut du west, een Uag fa een Uag un eene Täne fa eene Täne, dit, well wie dit? Wie wellen nich. Doa es noch een Dinkj, waut doa foaken mol jesajcht woat, wan doa woat een mea Jnod jejäft aus dän aundren, besonda wan daut to de radende Jnod kjemt. Doa woat noch mol eemol jesajcht, that's not fair. Daut es nich rajcht. Well wie han, daut Gott daut saul rajcht doonen? Sent wie werkjlich en däm Rajcht, daut Gott daut saul rajcht doonen? Wiels dan sent wie em Trubbel. Waut saul dee dan met dee, waut doa 10.000 Talenten fa am schuldich es? Han veleicht 100.000 Joa Oabeitsloon. Un hia mol kjlien bät trigj no de Schult, waut wie ver Gott han. Dit es krakjt ons Trubbel, daut wie manchmol nich weeten, woo väl Schult wie doa werkjlich han. Weet jie, wua ons Trubbel foaken es? Daut wie stalen dän Standard doa, fa waut Schult es, ooda fa waut Sind es. Daut es, wie met onse Jedanken, waut wie jleewen, waut doa oajch es, un dit talt de Schult doa ver Gott un waut dit nich. Wacht ieescht mol een bät. Daut du schlopen kaust de Nacht un daut du de gaunze Tiet Odem hast, wua du nich veschaufen deist, daut dien Hoat doa de gaunze Tiet, waut es daut? Wäa betolt daut? Jeft daut nich opp eemol irjentwua een Schultzadel von daut? Daut du oppwaken deist un du tolst doa nuscht fa. Gott holt die ut dän Bad rut. Gott haft doa lang verhäa fa daut Äten jesorcht, waut du fuaz von zemorjes aun wada kaust brucken, daut Drinkjen, Äten un aul daut. De Kjleeda, waut du die auntrakjen deist. Like, woo leicht kjenn wie Dinja bloos talen, oh, weetst, de dolla de jratre sent, like, wan mie opp iernst es, dee woat nich jefoaren. Wan bloos een bät grumpy jewast, veleicht talt daut nich soo sea. Wacht ieescht mol een bät. Wie met ons kjlienet Vestaunt kjennen daut foaken nich mol bejriepen, waut, wäa betolt dit aula? Von wua kjemt daut aula häa? Dit es krakjt de Sach, dit es krakjt de Uasoak, wuarom väle Menschen nich seenen, woo väl Schult see doa haben ver Gott. Un en dee Tiet, waut Gott die daut aula jeef, jeef hee die daut opp eene Bedinjunk. Daut du Gott doafäa, in return, sust du am lowen un danken met aules, waut du hast, un am deenen, eensich am deenen, un eensich am en de Jedanken haben, un eensich am perfectly deenen, wiels soo hee perfekt es. Hast du daut? Dit es wuarom wie de Schult opp, dit es wuarom de Schult doa opptalen deit. Soo, de Froag es dit: Well wie een Uag fa een Uag un een Tän fa een Tän? Wiels ekj well nu eemol, nu well ekj eemol met dit em Jedanken jlikj trigj to gonen en Matäus 18, Varsch 35, wan hee sajcht: Soo woat mien himlischa Voda daut met eenen jiedren von junt moaken, wan jie june Breeda siene Äwaträdunk nich von Hoaten vejäwen. En aundre Wieed, waut dit ons hia well sajen es, wan jie wellen haben, wan jie wellen haben, daut jieda latste Rootcent saul veräakjent woaren, un ekj jleew, leew äwen, daut hab wie foaken aul bloos gaunz eefach. Wie kjanen Menschen, wan dee noch mol wudden toop wua han foaren, dee sent soo jeneiw, dee sent soo jeneiw met sikj de Kosten endeelen, daut doa woat opp Centen nu veräakjent, dit motst, soo väl motst du jäwen, soo väl motst du jäwen. Like, okay, daut, wan jie aula knaup un jlikj oam sent, es daut dan wia. Un wan jie soo sea beklaumt un aufhenjich sent un jie vedeelen nich, daut es nuscht met oajch, oba waut doa foaken, wuarom daut foaken passieet, daut es wäajen Bejia. Wiels jie wellen een Uag fa een Uag un een Tän fa een Tän veräakjnen. Daut es wuarom daut es daut deit. Un dit es waut Jesus hia sajcht. Dit es waut mien himlischa Voda dan uk woat junt doonen. Wan jie dit wellen, wan jie wellen soo jeneiw veräakjnen, dan woat hee soo jeneiw veräakjnen. Hee woat soo jeneiw met junt veräakjnen. Un dan woa jie daut selfst betolen. Un dan kom jie en Hal to lijen un doa woa jie daut selfst betolen. Un de Tiet woat never toorieekjen. Want daut, du jeft daut kjeene Tiet. Daut es, wie jistren daut Mana-Freestikj hauden. Daut es Eewichkjeit. Daut es bloos onen Enj. Like, du woascht nuscht met Tiet bemäten. Soo, waut es onse Enstalunk dan? Waut well wie dan leewa? Wie wellen emma trigjkjikjen. Woo väl es mie vejäft worden? Aus Christus doa fa mie storf. Un hee sajcht, daut es foadich, daut es aula betolt. Doa well ekj trigj ankjikjen. Eenje sajen, wan daut dan schwoa es en äa Läwen, un dan gonen see, dan kjwälen see sikj, like, meist krakjt en äare Jedanken, un gonen see trigj en eene physische Städ, ooda denkjen, wua see sikj mol bekjieet haben. Un lajen doa wajch opp eene Entscheidunk, waut see veleicht een Dach mol jenomen haben. Well, daut es de Uasoak, wuarom daut foaken nich mea veschleit. Un wuarom daut mau soon kortet Enjstje rieekjen deit. Daut es wuarom daut soo schwoa es, dän Näakjsten to leewen. Dee motten sikj de Jewault aundoonen. Dee motten sikj de Jewault aundoonen, sikj soo doonen, aus wan see noch eene Leew haben fa dän Näakjsten, wan see uk nich haben. Waut es met een werkjlich woajebuarnen Christ? Waut doa nich trigj denkjt un kjikjt, wanea hee sikj bekjieet haft, oba hee kjikjt trigj no waut Christus fa am jedonen haft. Wan hee trigj no sikj kjikjt, dan kjikjt hee no siene onmenschelje, ontalboare Schult, waut hee haud. Un hee kjikjt no Christus, woo väl hee am vejäft haft. Un dan fangt hee doa aul de Uasoak, never mea neiw to sennen äwa dän Näakjsten. Wan du ieescht nich mea eene Uasoak fangst, wan du kjeenmol nich, wan du ieescht nich mea eene Feelunk kjrichst, daut dien Näakjsta noch, daut daut äwahaupt noch waut es, waut die schuldich es, dan hast kjeen Trubbel met dän vejäwen. Dan hast nich mol, daut sajcht, du kjemst nich mol bat doa, daut du dän daut äwahaupt noräakjnen deist. Daut es de Unjascheet tweschen dän, waut doa es vejäft worden un jeendat, sien von Hoaten jeendat worden, wan hee von dän Herrn wajchjeit. Ooda waut doa bloos de auljemeene Jnod erfoaren haft. Doa sent dee twee Unjascheeden. Daut saj wie emma wada. Gott siene auljemeene Jnod es äwa aule Menschen. Oba de radende Jnod es, dee moakt die aundasch denkjen, dee haft die waut jejäft, waut du ea nich haudst. Un eent, waut du jekjräajen hast, wan du werkjlich wadajebuaren best, du hast eemol onbedinjt een Schmack jekjräajen von wäa Gott es. Doaromm, soo aus Jesus to Nikodemus sajcht, wäa nich wadajebuaren woat, wäa nich noch eemol jebuaren woat, kaun daut Rikj Gottes nich seenen. Waut es daut Rikj Gottes? Met daut du daut Rikj Gottes seenen kaust, kaust du Gott uk seenen. Wie wudden motten sajen, aulemaun haft jehieet von Gott. Aulemaun weet daut, daut et een Gott jeft. Even wan see uk sajen, ekj jleew nich aun Gott, weeten see, daut doa een Gott es. Wiels see kjikjen de Schepfunk aun, see kjikjen de Natua aun. Un de Natua jrods lieet an daut. Wan see daut met äa Mul noch veleajen, wan see daut met äa Mul noch veleajen, oba äa Hoat sajcht an daut. Äa Jewessen sajcht an daut. Soo, daut es eene auljemeene Kjantnis von wäa Gott es. Soo aus Hiob, dee haud de auljemeene Kjantnis von wäa Gott wia. Oba aus Gott ieescht selfst met Hiob räden deed, doa en Hiob 42. Un dan opp eemol haustich sajcht hee, ekj haud bloos von die, ekj wist bloos von die, waut ekj jehieet haud. Oba nu haben miene Uagen die selfst jeseenen. Wiels daut es, waut doa passieet en onse werkjliche Wadajeburt. En onse werkjliche Wadajeburt passieet dit. Wie hauden emma von Gott jehieet. Wie hauden von Jesus jehieet. Un wie wieren opp dän Dach uk aul kluak un wisten de Jeschicht utwendich. Oba wan ons de werkjliche Wadajeburt passieet, dan opp eemol haustich gonen ons de Uagen op un moakjen wie, daut ons nich mol de Halft es jesajcht worden. Ekj hieed mol een Prädja sajen, soo es dit. Wort daut Leet jesungen, mir wort de Halft nie jesajcht. Un dan fangt de Prädja met siene Bootschoft aun un sajcht doa, nu well ekj junt noch de aundre Halft vetalen. Like, dee haud selfst noch nich bejräpen, waut daut Leet sajcht. Weet jie, von waut daut Leet räden deit? Daut es, dit Leet rät von soont, wan Gott die ieescht de Uagen opmoakt, dan opp eemol haustich sajcht, moakst du daut, daut waut de Menschen mie aul noch emma haben proowt to sajen, daut es nich mol de Halft von waut ekj nu sie enjeworden von Gott. Dise Openboarunk, waut ekj nu jekjräajen hab von Gott, dit, waut mie nu passieet es, dit haft kjeena mie kunt vetalen. Wuarom? Wiels daut kaun een Mensch nich vetalen. Daut kaun bloos de Heilje Jeist die openboaren. Emma han, wan dit es, waut die passieet es. Gott openboat sikj daut, wäa hee es. Un dan openboat Gott sikj daut, woo väl hee die vejäft haft. Un doabie uk, hee endat die daut Hoat. Daut du Gott äwahaupt seenen kaust. Wiels hia es daut uk, woo väle Menschen en Konflikt nenrannen. Waut kjemt ieescht? De Gloowen un dan de Wadajeburt? Ooda kjemt de Wadajeburt, wua du toom Läwen jebrocht woascht, un dan kaust du ieescht noch mol seenen, dan kaust du ieescht noch mol jleewen? Waut passieet nu ieescht? Daut jeit nich aundasch, aus du motst ieescht toom Läwen jebrocht woaren. Du motst ieescht de Uagen opgonen. Dan kaust du noch mol seenen. Wiels du kaust nich, wan du noch doot best, seenen. Wan du noch doot best, un wan du noch doot enne Sind best, un wan du noch Gott sien Fient best, un aules, waut du von Gott jerät woat, daut äakjelt die, un du wurscht die daut leefste nuscht wellen von weeten, un die moakt aules lota aun, waut du von Gott jerät woat. Daut es, wua du en veloarnen Toostaunt best. Du kaust nich jleewen. Waut mott die passieren? Die mott ieescht Läwen jejäft woaren. Die mott ieescht een nieet Hoat jejäft woaren. Die mott ieescht Gott sien Jeist haben. Un dan kaust du. Oba ekj well junt dit sajen, dan woa jie. Dan woa jie. Un soo, dit es waut wie wellen kloa moaken, waut doa passieet es, wie kjennen Gott siene auljemeene Jnod erfoaren. Un Gott stroft ons noch nich, soo, waut wie ons vedeent haben, doano aus wie ons vedeent haben. Ooda wie wudden motten sajen, wie haben Gott siene radende Jnod erfoaren. Dan hab wie uk Gott siene auljemeene Jnod erfoaren, bloos nu hab wie noch dise Endrunk en ons Läwen erfoaren. Wua wie nu aundasch jesonnen sent un wua ons daut soo jeit aus Hiob. Nu haben miene Uagen die selfst jeseenen un nu saj ekj daut, woo schuldich ekj sie. Un ekj pracha en Ieed un Asch. Like, ieescht mol dan, wan Menschen daut ieescht to seenen kjrieen, woo sea sindich dee es. Woo oajch ekj jesindicht hab, soo kaun aun mie kjeena sikj vesindjen. Soo sea aus ekj mie aun Gott vesindicht hab. Daut jeit nich emol. Soo väl kaun mie kjeena schuldich sennen, daut ekj mott sajen, no, daut es too väl. No, dee es aul, wan du de haulwe Welt ieejnen deetst. Daut wia aules dien. Du haudst Eejenschoften en aule Lenda, aulewäajen. Un die jinkj wada soo sea hinja daut Licht, die fieed wada soo sea hinja daut Licht, daut du aules veluarst doaderch. Nich mol dan wudd daut auntoseenen sennen, daut die wäa waut aunjedonen haud em Vejlikj to woo väl Schult du bie Gott haudst un waut hee die vejäft haud. Doawäajen, daut es onmäajlich, daut doa wäa aun ons kaun soo väl jesindicht haben, daut wie kjennen sajen, met Woarheit sajen, daut es too väl. Dit kaun ekj nich vejäwen. Wäajens jiedet Mol, wan wie trigjkjikjen, dan woo väl ons es vejäft worden, dan es daut noch emma wada nuscht, waut de aundre ons haben aunjedonen. Un woo kjenn wie daut seenen? Wan Mensch werkjlich wadajebuaren es, wan Mensch werkjlich dit to seenen jekjräajen haft, woo väl am es vejäft worden, dan es dän daut noch emma nich groot, dan es daut emma noch nich too väl, waut aundre am aundoonen, even wan see am sien Läwen nämen. Daut seenen wie en Aposteljeschicht 7 von Stefanus. Dit, waut Gott aun am jedonen haud, daut wia soo väl jratret, daut wia waut soo väl jratret, daut hee doawäajen nich mol kunn, wan see am sien Läwen neemen. Waut jäajen dee han. Un daut seenen wie, soo aus hee bäden deed. Sien latstet noch, waut hee hia opp dise Ieed beläwen deed. Daut seenen wie doa. En Aposteljeschicht 7, Varsch 59 un 60. Wie weeten, daut Stefanus wort ver daut Jerecht jeschlapt. Un am wort doa faulsch beschuldicht. Un dan jeef hee an doa eene Auntwuat von ut de Schreft, waut see selfst musten toostonen, daut wia aule, Stefanus wia 100 Prozent biblisch en aules, waut hee säd. Un dan noch wiet deepa, aus see sikj daut äwajetaalt hauden, soo daut an daut een derchschneet. Un see musten daut seenen, dise haft ons hia aule enne Akj nenjejoacht. Oba waut deit een onbekjieeda Mensch, waut nich daut Hoat jeendat es, wan dee de Woarheit to seenen kjricht? Dee oajat sikj bloos noch äwelst dolla äwa de Woarheit. Un wan een onbekjieeda Mensch to seenen kjricht, wäa Gott es, dee oajat sikj dan bloos noch dolla äwa Gott. Un daut es, waut doa passieet met dee, waut Stefanus. Un dee behaundlen am grusom. Ekj wudd nich wellen irjentwäm daut aundoonen, daut dee musten soo noch mol met äare ieejne Uagen seenen, waut doa passieet, wan see een Mensch disen Wajch daut Läwen nämen. Dan wan dee jesteenicht wort, wan dee jekjriezicht wort, daut sach soo sea grusom, daut wie wudden Nachten hinjarenaunda nich schlopen, fa soo jreslich aus daut es. Waut doa passieet? See schlapen am ut de Staut rut. Un hia soo en de 59. Varsch sajcht hee: "Un wäarent see Stefanus steenjen, bäd hee un säd: Herr Jesus, nemm mienen Jeist opp." Un dan kjneed hee sikj dol un schrieech met lude Stemm: "Herr, hool dise Sind nich jäajen an." Un aus hee dit jesajcht haud, schleep hee en. Like, en aundre Wieed, wan wie trigjkjikjen doonen, Stefanus kjrieech eene Ensecht emma wada fresch von waut Gott aun am jedonen haud. Dee kjikjt emma wada trigj, woo väl Jesus fa am betolt haud, woo väl Gott, woo väl Vejäwunk hee jekjräajen haft. Un dan es doa nuscht mea, waut see am aundoonen kjennen, daut hee nich wudd motten sajen: "Na, dit han dee to oajch jemoakt. Dit han dee to oajch jemoakt." Un soo, hee bät leewa fa dee, daut Gott dit nich mol sull aunräakjnen. Woo wudd wie dit sajen kjennen? Dit es noch nuscht. Dit es noch nuscht, waut dee mie nu aundoonen, aus waut ekj Christus aunjedonen hab. Dit es noch nuscht, waut ekj nu mott uthoolen en Vejlikj to waut Christus fa mie haft utjehoolen. Moakt daut Senn, daut daut Vejäwen leichta es, wan Mensch ieescht de Ensecht jekjräajen haft, woo väl am es vejäft worden? Doawäajen, wan een Mensch nich de Ensecht jekjräajen haft, woo väl Gott am vejäft haft, un dee well sikj oba jieren doonen, daut hee een vejäwendet Hoat haft, dee mott oba soo heichlen. Dee mott sea, sea heichlen. Dee mott sikj doa soo hanstalen, aus wan hee wäa es, wäa hee nich es. Un daut es een sea, sea schwoaret Dinkj to doonen. Dit es krakjt jrod, daut es bäta, wan wie daut toostonen un sajen, dit es too schwoa fa mie. Dit kaun ekj nich. Daut es opprechta, aus wan wie ons soo doonen, wie haben wäm vejäft un en ons Hoat emma noch disen Hoat hoolen. Stefanus, dee bät. Dee sajcht, vejeff am daut. Wiels, en dan aundre Wieed, doa sent Äwasatungen, Jesus selfst bät fa siene Jäajna. Un hee sajcht, Voda, vejeff an, wiels dee weeten nich, waut dee doonen. Stefanus bät hia nich soo, dit, wiels ekj jleew, jane wisten goot, waut dee deeden. Waut äare Sind bloos noch doano oaja muak. Soo, nu woa wie mol trigj gonen no ons Tekst. Well wie een Uag fa een Uag un een Tähn fa een Tähn? Es daut, waut wie wellen? Ekj jleew nich. Wie wellen bloos daut, waut Jesus hia aul säd. Wie wellen nich Rajcht veräakjent haben. Wie wellen met Jnod behaundelt sennen. Wie wudden motten sajen, wie wellen äwahaupt nich mol de Räakjnunk derchgonen. Bloos de Räakjnunk derchgonen, waut wie ver Gott schuldich sent. Wan hee uk aul säd, ekj well junt dee vejäwen, bloos wan wie dee eemol derchgonen. Daut wudd pienlich sennen, ooda woo wudd wie daut opp Plautdietsch sajen? Daut wudd, de Weedoag, daut wudd ons soo groot sennen. De Schult, waut wie doa ver am haben, eene Schult hinja de aundre, hinja de aundre, hinja de aundre, daut wudd aul eene Hal woaren fa ons, bloos daut derchkjikjen, waut hee ons aules vejäft haft. Un soo, wie wudden eefach sajen, wie wellen leewa nich soo stonen. Wie wellen leewa Jnod. Wie wellen leewa Jnod. Oba wie wellen uk aun denkjen, waut Jesus sajcht, wan jie junen Näakjsten nich vejäwen, dan woat mien himlischa Voda junt uk nich vejäwen. En aundre Wieed, wan jie noch nich dit jeschmakjt haben, woo goot Gott to junt jewast es, wan jie daut noch nich jeschmakjt haben, dan es daut onmäajlich, daut jie dit wiedajäwen kjennen. Daut jie dän Näakjsten kjennen vejäwen. June Natua woat daut nich loten. Wiels hee sajcht hia en Matäus 5, Varsch 39, hee sajcht, oba ekj saj junt, doot äwahaupt nich Rach eewen, wan junt wäa orrajcht deit. Leewa, wan die wäa opp de rajchte Bak schleit, dan hool am de linkje uk han. Aulsoo, en aundre Wieed, like, daut betolt sikj dan noch nich, dee doonen die aul Schlajchtet aun un du stalst die doa bloos han un, na, latst die bloos noch mea Schlajchtet doonen. Wiels du wurscht motten sajen, weetst du waut, un daut es dan noch nuscht. En Vejlikj to waut mie jeworden es. Waut mie passieet, waut mie vejäft es. Daut es dan, like, waut jie mie nu noch woaren aundoonen, daut es dan noch nuscht en Vejlikj to waut ekj Christus hab aunjedonen, en Vejlikj to de Schult, waut ekj vedeent hab. Daut es dan noch nuscht. Un hee jeit hia wieda. Hee sajcht, un wan die ver daut Jerecht nemt un dien Rock velangt, dan jeff am uk dien Äwarock. Wan die wäa ver daut Jerecht schlapt un dee velangt dien Rock, daut es orrajcht. Du woascht dän veleicht nich mol schuldich sennen, oba dee velangt dän, okay, jeff dän daut. Oba wie wudden motten sajen, daut wudden wie motten doonen aus see. Toom sajen, weetst du waut, dit es noch nuscht. Daut wie kjennen an daut Evangelium metdeelen un sajen, weetst du waut, okay, jie doonen mie hia orrajcht behaundlen. Un nich mau bloos daut, waut jie velangen, oba ekj well junt noch mea jäwen. Un weet jie waut, bloos wuarom? Bloos daut ekj junt daut wiesen kaun, bloos daut ekj een Zeichnis hab, dan dit es noch nuscht em Vejlikj to waut mie es vejäft worden, to waut ekj oajch jedonen hab. Ekj hab noch sea väl oaja. Ekj jleich daut mau mol, woo daut disen Wajch jesajcht woat. Wan du waut Schlajchtet von ons jerät, don't worry about it. Freit junt leewa. Jesus selfst sajcht, wan dee doa aum läajen un wan daut nich stemt. Oba de Sach es, waut wie motten vestonen, es, wan dee von Jesus waut Schlajchtet noräden, dan wieren dee emma oajch. Wan dee von ons waut Schlajchtet noräden, dan sent dee nich emma oajch. Dan kaun mea mol doa waut von soo sennen, oba weet jie, wua ekj mie äwa freien doo? Wan Menschen waut Schlajchtet von mie noräden, dan weeten dee noch mau bloos daut, waut goanich soo sea wichtich es. Woo oajch daut werkjlich met mie es, daut weeten dee dan noch nich mol. Wan dee waut Schlajchtet von mie räden, dan haben dee noch nich mol de Spetz von dän Iesboajch jeseenen. Daut es sea väl oaja met mie, aus waut dee noräden doonen. Soo, ekj sie froo, daut dee daut Oajchste von mie noch nich mol weeten. Soo, wie sent Sinda. Wie sent bejnodichte Sinda. Meent daut, daut wie aules toch loten, daut wie bloos opp dän Jinjelstool ons dol saten un gonen ons nich veseenen met dän Näakjsten? No, daut es waut onbedinjt Jesus siene Wieed uk wieren. Wan die waut biefelt, bie een Aultoa, bie aul mien Opfa brinjen, bie aul mien daut wichtichste Dinkj, waut du fa Gott deist, die felt daut doabie, daut dien Brooda waut jäajen die haft, dan lot aules lijen un go un veseen die ieescht met dien Brooda. Daut sajcht Jesus uk. Soo, yes, wie doonen daut. Wie doonen daut, wan daut mäajlich es, sajcht Paulus. Wan daut mäajlich es, met aule Menschen Fräd to haben. Oba waut Jesus hia sajcht es, wan die wäa ver daut Jerecht schlapen deit, du darfst die goanich soo doonen, aus wan du onschuldich best. No, du best en väle Sachen, best du schuldich. Un waut ons dit lieren deit, es toostonen un sajen, jo, daut stemt. Wie kjennen dit fixen. Un Gott es dee, wäa Jnod jeft en soone Loag. Wan daut soone Loag es aus Stefanus siene, Gott jeef uk noch Jnod. Un neem dän met no Hus. Un noch een Dinkj, waut ekj hia wudd een kjlien bät wellen aunhoolen met dise faulsche Wajch, waut väle brucken vondoag dän Dach toom evangelisieren. Un du jeist en Sinda, waut noch nuscht Buss jedonen haft, un du sajchst to dän, Gott leeft die. Gott leeft die. Dee haft eenen gooden Plon fa die. Dee well daut moaken, soo daut et auntrakjent saul sennen. Toom seenen, wäa am jewennt fa, supposedly fa Christus. Nich? Dee haft eenen gooden Plon fa die. Well, dee haud eenen gooden Plon fa Stefanus, nich? Wort jesteenicht. Es daut waut von gooden Plon du meenst? Wan du wäm disen Wajch west to Jesus roopen? Gott haft eenen gooden Plon fa die. Jesus haft eenen gooden Plon fa ons. Dee haft een Kjriez, wua wie aun stoawen woaren. Meenst du dän gooden Plon? Ekj meen, dän gooden Plon, wua du never mea die selfst woascht eejnen? Nu, daut du nich mea aus die selfst, daut es dien Fleesch un Bloot, daut jankat, oba nu hast du eenen aundren Wieet äwa die. Un dee woat die en Städen schekjen, wua du nich west hangonen, soo aus Jesus to Petrus sajcht. Oh, Petrus, Jesus haft eenen gooden Plon fa die. Du woascht äwa Kopp jekjriezicht woaren. Es daut von waut von gooden Plon wie hia räden doonen? Oba no, wie weeten uk goot, waut väle meenen doamet. Dee haft eenen gooden Plon fa die. I mean, dien Läwen es je aul noch feina bräda, nich? Oba nich väl, dien Ice Cream hast du, de Kuffel hast du aul fein voll Ice Cream, met soo väl, bloos noch de Kjoascht doa bowen. Daut es woo dee Jesus fa ons treating doonen. Dien Läwen es je aul irjent haulfwäajes fein en Ordnunk. Nu fält die bloos noch Jesus. Nu weet ekj waut, dien Läwen es een Desaster. A disaster. Daut es wie seenen de Kjoakj en Laodicea. Du oba nich weetst, daut du een jaumalik, oamet, miserablet, noakjet Wrack best. Daut es waut wie motten sajen to eenen Sinda, waut sikj soo goot feelt äwa sikj selfst. Dan haft Gott eenen gooden Plon fa die, wan du daut ieescht sitst. Woo miserabel, oam un sindich du best, woo noakjt du best ver Gott. Un daut du onen Christus kjeene Hopninj hast. Du best een lauta Mess. Von opp dän Kopp bat unja de Feet es nuscht waut Goodet aun die. Wan du daut ieescht opp eemol sitst, Dan sajcht Jesus: "Komt aula no mie, dee jie mieeselich un beloden sent." Aul dee, waut sikj aul utjewrungen han, aules dee, aul dee, waut sikj aul han gaunz, like, wäa aul aules aunjewent haft met siene ieejne Krauft, waut hee kunn, un nuscht haft jeholpen. Dee sent aul aula ut. To dee sajcht hee: "Komt, aul dee, waut jie mieeselich un beloden sent, ekj well junt Ru jäwen. Nu well ekj daut doonen." Wäa daut ieescht beläft haft, un dee woat ver daut Jerecht jeschlapt, dee benemt sikj doa ver daut Jerecht aundasch. Dee woat ver daut Jerecht jeschlapt un dee woat en sienen Rock jefodat un dee beet doa soo noch aun: "Okay, wurscht mien Äwarock dan nich uk bloos fuaz wellen?" Weetst du waut? Un daut es dan noch nuscht. Un wan du dit velangst von mie, ekj jäw die daut wellich, oba daut es dan noch nuscht em Vejlikj to, wan ekj daut doamet vejlikj, waut Christus fa mie jedonen haft. Välmols kjemt daut nich mol bat doa. Välmols brinjt Gott ons Menschen en ons Läwen nenn, waut ons daut Läwen schwoa moaken deit. Wäajens met daut wiest Gott ons, woo needich dee Help fält. Woo kjenn wie dee Hoat bräakjen? Woo kjenn wie dee, woo bräakjen dee mea mol dol? Wan dee soo väl Leew bewäsen kjrieen, daut dee de Leew nich mol staunden kjennen. Daut dee sikj schia oajren doonen äwa de Leew, waut see doa kjrieen. Daut es woo wie Gott wäm jewent. Daut es woo wie kjennen Menschen jewennen fa daut Evangelium, wan dee seenen, woo goot meent wie sent. Ekj weet, daut es een onmäajlichet Dinkj, oba wan Gott daut ieescht en ons werkjen deit, wan dee ons Läwen ieescht jeendat haft, dan fangt daut ieescht noch mol aun mäajlich to sennen. Un daut es waut Jesus hia sajcht. Doot goot es daut. Jleew nich, daut Gott, wan wie jleewen, daut Gott sovereign es, dan jleew wie uk, daut Gott sovereign jenuach es, om ons noch aundasch kjleeden, wan see ons de Kjleeda wellen aula wajchnämen. Gott woat sikj doawäajen aul weeten. Un wan wie dan toofoaren un sajen: "Na, dit kaun ekj nich aufloten, nich? Oba waut saul ekj mie dan kjleeden?" Okay, wie haben jrods von Gott siene sovereignty vejäten. Hab wie nich? Soo, un sajcht hee, wan wäa velangt, eene Miel met die to gonen, dan go twee met am met. En aundre Wieed, ieescht emol, de Juden, daut wia een Volkj, waut sea jedeemootich wia, daut wia een bät aus een Unjavolkj. Un de Reema hauden de Kontroll doaräwa. Un wan een Reema waut von een Jud velangt, dan must de Jud daut doonen. Un wan daut hia rät von eene Miel metgonen, daut meent nich eene Miel gonen met een aundren toop, bloos een bät fa een Walk gonen. Nu, weetst, dee Jan, dee wia doa reisen deed, wan een Reema doa derch reisen deed, un dee haud een grootet Jepack to droagen, un daut, I mean, finj daut mol ut, waut daut es, een Jepack lang Enj to droagen. Wie kjennen je aul nich mol mea Tauschen haben onen Räda. Un wua et met Gravel es, doa kjenn wie dee nich schlapen, like, dan mott wie aul boolt dee bloos opp een Foatich opploden. Like, daut, like, wie kjanen de Welt nich, un von dee, waut daut hia jrods jerät woat. Nu, hia rät daut von, wan du wäa velangt, eene Miel met die to gonen, un wan wie een kjlien bät deepa enduken, dan, waut meent dit? Wan du wäa velangt, met die toop to gonen, du woascht am halpen sien Jepack droagen. Un daut es schwoa. Wan du eene Miel woascht haben, dan woascht du ut sennen. Jesus sajcht: "Jo, dan doo fuaz twee. Beed die aun. Oh, jie weeten soo goot, ekj kaun noch wieda." Un dit haundelt sikj om een Licht to sennen, to wiesen: Ekj hab waut äwrich fa dän Näakjsten. Un wan die wäa om waut prachat, dan jeff am daut. Un saj daut nich auf, dee sikj von die waut lieen well. Wan du wäa aunkjemst un dee prachat, saj am daut nich auf. Ekj well daut hia mott wie mau mol weise met omgonen, met dit. Wan wie en eene Omjäajent wonen, wua de Menschen nich en Noot sent, un dit rät hia to soone Tiet, daut wia, wan dit jeschräwen woat, dit es eene Tiet, wua väle Menschen sea en Noot sent. Un wan wie dit nu wudden, bloos dise eene Varsch nämen, un wie wudden sajen, okay, daut sajcht doa, ekj saul, wan jieda eena wäa aunkjemt, jieda Pracha, ekj well dee nich met ladje Henj gonen loten, un waut ekj saj, waut doa välmols passieet es, Menschen, selfstjerajchte Menschen, dee feelen sikj aul schia soo, aus wan see een Rajcht haben em Himmel, wäajens see soo väl Menschen aul emma waut jejäft haben, wäajens see sent no am komen prachen. Daut es nich von waut daut hia rät. Daut rät hia nich von een Mensch, waut du, daut rät hia nich von een Mensch, waut du vedoawen wurscht kjennen, met däm bloos emma jäwen un jäwen un jäwen. un dän ful moaken, daut hee doaderch nich schaufen deit. Daut es nich von waut daut hia räden deit. Daut rät hia von, dit es, dee fält daut needich. Un du hast daut. Un du weetst daut, daut dän daut fält. Daut haft nuscht to doonen met, aus eene framde Persoon, waut du nich bäta, waut du nich kjanst. Ooda wan en soone Omjäajent, wua wie wonen, doa es mea Oabeit un doa es mea Jeläajenheit, Jelt to vedeenen, aus waut wie äwahaupt wudden kjennen, wie wudden motten sajen, wie brucken nich mol soo väl toom läwen, aus doa jeit to vedeenen. Like, daut aundre, waut wie mea vedeenen aus toom läwen, daut bruck wie aul bat toom bowen aun. Toom ons Läwen jemietlicha moaken. Oba wan wie mol räden, bloos waut wie brucken toom läwen. Eefach bloos basic. Waut to jane Tiet Luxus wudden jewast sennen. Daut nanen wie vondoag dän Dach bloos jrod toom läwen. Soo, wie motten daut vestonen, wie läwen nu en eene aundre Tiet, aus dee dan jeläft haben. Oba dit rät hia nich von, wua Menschen waut aul jenuach haben, ooda waut daut werkjlich wudd fälen, un dee komen die prachen. Daut es nich von waut daut hia rät. Daut rät hia von dee, du weetst daut, dee fält daut, un du hast daut. Doo die nich trigjtrakjen. Halp dee met. Lied dee. Lied dee. Halp dee met. Wua wie oba motten met en Kontext met nennämen, daut es Paulus siene Wieed, wan hee sajcht, wan doa wäa nich schaufen well, dan saul dee uk nich äten. Wan wie sajen, wie haben nu Menschen rom ons, dee wellen rajcht jesajcht goanich schaufen. Un oba dee komen aun no die un dee prachen die. Un du woascht bloos disen Varsch nämen, nich dän Kontext en de Bibel nämen, dan woascht du die veleicht schlajcht feelen. Un sajen, okay, ekj hab die nich sea jenuach jeholpen. No, weetst, veleicht hast du die too sea jeholpen. Veleicht hast du die aul ful jemoakt. Daut hab wie en de Boaj jeseenen. Waut daut deit, waut fa eene Foljunk daut met sikj brinjt, wan doa soo väl woat jeholpen, daut de Menschen doaderch nich schaufen doonen. Un daut es uk nich biblisch. Soo, wie motten dise Varsch em Kontext nämen von de Bibel. Un soo waut wie doa beläwen deeden es de een Missionary, dee es nich mea wia, un doa wia een jinjra Missionary, dee haud veschiednet dit jelieet von Survival Skills un met Menschen omgonen, met Discipline. Un dee deed nich mea bloos Despensas utdeelen. Dee wia verecht doamet. Wan doa jesunde Mana aunkjeemen, besonda wan daut noch soone wieren, waut doa veleicht leewa noch wudden no Alkohol jerikjt haben enne Städ, dee jeef dee nuscht mea. Wan jie waut wellen, ekj vekjeep junt daut. Ooda jie kjennen hia eene Oabeit doonen doafäa. Oba jun Vestaunt mott daut aunfangen to lieren, daut junt kost et waut. Wiels dee hauden dee soo sea vewant äwa aul de Joaren, aul de Missionaries, waut aul emma bloos jekomen wieren. Un de Hauptsach, wuarom väle Missionaries bloos wellen, bloos dise Varsch brucken un sest kjeene aundre em Kontext, dee wellen väle Bilda moaken. Weet jie waut? Doa wudden, wan de States nich soo rikj wia, un doa nich soo väl Menschen, waut doa mea Jelt haben aus see brucken, en de Kjoakjen aunlajen, de Missionoabeit doonen, dee wudden hia nich mol hankomen. Dee wudden hia nich mol sennen. Oba waut es väle, väle Missionaries äare Uasoak, wuarom dee komen? Dee motten wua een Scene haben, wua see kjennen Bilda moaken. Wua daut, un daut Dinkj es, dee vejäten doavon, waut fa Schoden see doonen. Disen Varsch mott wie met dän Kontext, met Paulus siene Wieed nämen, wan hee sajcht, wan doa nich wäa schaufen well, dan saul hee uk nich äten. Un wan wie daut moakjen doonen, wie wudden disen Varsch nu nämen un wie wudden jiedren een, wäa kaun prachren, bloos emma jäwen un jäwen, un väle, dee schriewen sikj selfst äa Nomen em Läwensbuak nenn, wudd ekj motten sajen. Dan kaun jie doch emma de Pracha soo sajen, halt, wacht ieescht mol een bät. Du hast nich dän Kontext jestudieet. Na, daut sajcht hia, wie sellen dee jäwen, waut dee prachren, un yes. Oba veleicht mott wie daut noch mol soo aus Petrus un Johanes daut deeden. Ekj weet noch nich to disen Moment, oba wie weeten daut, doa kjeemen väle Menschen, dee vekoften waut see hauden un brochten daut Jelt un läden daut bie de Apostel äare Feet han. Un doa wia väl Jelt, waut doa toop kjeem. Un dee deelden daut met, doa aus een jieda een daut fält. Na jo, nich halt daut een Dinkj. Dan komen Petrus un Johanes. em Tempel nenjegonen, es disa, waut doa prachren deit. Dee es 40 Joa oolt, haft noch nuscht kunt gonen. Un däm woat jieda Dach doa ver de Däa, ver de Puat jesat. Un daut hee doa prachren deit. Daut es waut dän sien Lifestyle wia. Daut es waut hee emma deed. Un daut wia uk rajcht. I mean, hee kunn daut. Hee haud daut Rajcht to prachren, wiels hee kunn aundasch nich. Un soo Petrus sajcht: "Golt un Selwa hab ekj nich." Oba woo, kjikj mol, de Menschen vekjeepen je aules, dee komen lajen daut ver diene Feet han un du sajchst, du hast nich Jelt. No, Petrus sajcht: "Waut ekj hab, daut woa ekj die jäwen. Em Nomen Jesus Christus, sto opp un go." Waut well ons daut Poat lieren? Ieeschtens, de Hauptsach, wuarom daut passieet es, Gott, dee deed derch daut mea Menschen oppwakjen, mea Menschen siene Kjoakj nenbrinjen. Daut wia de Hauptsach, wuarom daut passieet. Oba wie kjennen hia waut lieren von dit. Wie kjennen hia waut lieren. Petrus jeef dän nich daut, no waut hee fruach. Wan wie hia mol een kjlien bät kjikjen, waut ons daut lieren well. Jana fruach no Selwa un Golt, ooda dee fruach no Jelt. Un Petrus sajcht: "Daut jäw ekj die nich. Daut hab ekj nich fa die." De Bibel sajcht daut nich met de Wieed. Oba wan wie mol dit gaunz een bät toopnämen, sajcht Petrus: "Ekj hab waut aundret fa die. Em Nomen Jesus, sto opp un go." Wan wie daut selwje nu mol wudden aunwenjen met väle Pracha, waut no ons komen. Dan saj ekj mie: "Ekj hab, fa die hab ekj nich Jelt. Ekj hab fa die Tiet. Ekj well mie met die dolsaten, ekj well met die spazieren. Ekj well dien Läwen mol gaunz unjasieekjen. Woo, like, okay, du prachst en eene Omjäajent, wua mea Oabeit es, aus du doonen kaust. Huage Loons jetolt woaren. Es daut opp eemol waut die woat fälen?" Woat noch mol jesajcht: "Jäft june Kjinja nich emma een Fesch. Lieet dee bloos mol feschen, dan woaren dee dän selfst feschen." Daut es eene biblische Woarheit doahinja. Kjikj mol. Dit es eene Kjoakj äare Oppgow. Doano to kjikjen, wan doa Pracha komen, wan doa Menschen Help wellen, dan mott wie dee äare Loag vestonen. Doa es een eensja Caso foaken, un woat metjeholpen, jieda eena deit daut ut sienen eejnen frieen Wellen doonen, aus Gott am daut aum Hoat lajcht, sea fein. Ekj well daut nuscht verachten. Halpt, wua emma jie aunfangen kjennen. Oba meamol mott wie no Help beeden, wua see nich no jefroacht haben. Krakjt soo aus dis Loma doa. Dee jleeft, am fält Help, am fält Jelt, daut hee to läwen haud. Petrus sach, am fält, Petrus oba wada kunn gaunz sest waut seenen, waut am fält. Un daut kunn Petrus dän jäwen. Wan wie nu disen Varsch nämen, soo aus dit: "Wan die wäa om waut prachat, dan jeff am daut, un saj am nich auf, dee sikj waut von die lienen well. Saj am daut nich auf." Un wie wudden dit literally sest nich nämen, aus met dän Kontext, woo wie sellen ons besorjen, om to doonen sennen aun dän Näakjsten. Veleicht wudd wie eene Kaus haben, wua wie jiedet Mol wudden de Haunt aunstrakjen un wie wudden kjeenmol wellen wäm ladich loten von Hoff foaren. Väle treesten sikj doamet. See haben noch nuscht een Pracha loten met ladje Henj von Hoff foaren. Well, to väle von junt wudd ekj motten sajen, ieeschtens, jie doonen junt selfst waut oppschriewen, jie haben selfst waut jedonen un jie spräakjen junt waut Goodet too. Un jie haben nich no de äwaje Poat Bibel jehorcht. Jie hauden sult dee äare Loag ieescht mol unjasieekjen. Jie hauden sult dee besieekjen. Un dan wudd wie väl weinja Pracha haben rom ons. Ekj hab daut jedonen. Ekj hab oppjehieet met Pracha, waut ekj nich kjan, dee Jelt jäwen. Wan dee komen Jelt prachren. Un besonda wan de Pracha veleicht eemol aul meist bäta foadich foaren aus eena selfst deit. Dan es doa mau eemol waut doahinja. Soo, waut kjenn wie daut doonen, toom weeten, wäm doa werkjlich Help fält? Schriew äare Telefonnumma opp, de Adress, wua wont dee, foat dee besieekjen, hat Jemeenschoft met dee, lieet dee kjanen. Un woo mäajlich haft Gott dän junt jeschekjt, nich om, dee jleewen, an fält Jelt, oba enne Lenj fält an actually daut Evangelium. Es daut opp eemol de Hauptsach, wuarom Gott dee jeschekjt haft? Daut saul emma de Hauptsach sennen, wuarom wie wäm halpen doonen. Daut see derch dit, wan wie dee halpen doonen, daut see doaderch met daut Evangelium bekaunt woaren. Un daut wie doaderch, soo aus waut Gott derch disen Lomen doa deed. Dee brocht 5000, entwäda de Jemeent wist, daut dee nu bie 5000 wia. Eene groote Häad kjeem nu too, to Gott siene Kjoakj. Wäajens Petrus haud nich bloos dän schwind bät Selwa jejäft un dän Rigjen jedreit. Petrus haud dän gaunz sest waut jejäft, aus waut hee nu jefroacht haud. Un seet mol, waut de Foljen doavon wieren. Woa wie daut selwje aunwenjen? Woa wie daut selwje aunwenjen? Woa wie ons nich, dee waut doa aunkomen, prachren un Rigjen dreien, oba woa wie daut utnutzen, soo aus Petrus daut utnutzen deed. Daut derch daut, daut dee aunjekomen sent, muchten met daut Evangelium bekaunt woaren. Un daut derch daut, dee muchten ons veleicht wua han leiden, wua wie noch nie nich aun jewast sent. Mie haft daut soo daut jegonen. Daut ekj mie Prachasch äare Phonenummasch oppschreef un äare Adress. Un ekj fua doa han. Un ekj funk kjeen von dee Prachasch, waut ekj mie haud oppjeschräwen. Nuscht. Dee kjanen en dee Range dee Pracha nich mol. Nich dee Kjlia foadich ooda waut. Oba derch daut wia ekj bie dee Range jekomen un funk ekj doa wäm, wäa noch nie nich jeprachat haud. Wäm doa werkjlich Help fält. Soo, waut kaun ekj dan doonen? De Help, waut ekj sest fa dise Pracha met haud, dee kjrieejen nu een aundra, wua ekj nich mol wist, daut dee jewast wieren. Doawäajen daut saj ekj, woa wie nich ful sennen, Goodet to doonen, sajcht Paulus. Oba woa wie daut rajcht doonen. Wäajens wua wie ons daut aulsoo vesindjen kjennen met soojenaunde Pracha halpen, dee schwind waut jäwen, daut wie dee loos sent, un dan kaun ekj wada em Fräd mienen eejnen Wajch gonen. Wie motten ons Tiet nämen fa dee. Wäajens meamol, dee weeten daut nich, daut an Help fält, un Gott schekjt an dee oba. Un dee komen froagen ons no Eenheitsleew, oba wie weeten daut, oba dee fält waut aundret. Derch Gott siene Help kjenn wie dee halpen. Met daut wudd ekj wellen toom Schluss gonen. Daut es, woo wie kjennen Licht sennen. Daut es, woo wie kjennen daut Evangelium vebreeden, wan wie ons Tiet nämen, even dee, waut nich mol Help well, ons Tiet nämen, toom dee mol met aunhorchen. Leeftolich un frintlich met dee omgonen. Daut es onse Oppgow, daut dee daut spieren, wie haben eene Leew fa dee. Oba daut es krakjt waut de biblische Kjoakj noch emma jedonen haft. Dee sent weis. Dee gonen weis om. Un de weltlich weise Menschen schmäaren sikj met de biblische Weisheit aun. Woo Gott daut deit, derch daut aunseende Evangelium, daut waut de Griechen aus Aunseenen hoolen, un wua de Juden sikj aun steeten, daut es daut krakjt waut Gott brucken deit, om sien Evangelium vebreeden. Soo, met daut wudd ekj wellen toom Schluss gonen, woa wie bäden. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia nochmols ver die. Un wie danken die, daut du soone ontalboare groote Schult hast ons vejäft. Un daut Christus dee doa haft betolt. Daut wie nich doaromm doa onthalen, daut dee mott tweemol betolt. Un daut du sajchst, daut du ons bat aum Enj too staunthaft helst. Wan wie daut uk nich bejriepen kjennen, woo väl wieet daut es. Oba wie danken die doano doafäa. Un muchst du disen jerinjen Dank doafäa aunnämen. Un ekj bäd, daut du ons daut muchst emma kloara un emma kloara moaken, daut ons daut emma jrata woat, waut du fa ons jedonen hast. Un Herr, wan du ons noch mea un mea Sind openboaren deist, waut du uk aul betolt hast, Herr, mucht daut doatoo deenen, daut wie daut Evangelium doano mea schazen doonen. Mucht ons daut emma jrata woaren, waut du fa ons jedonen hast, un wan wie doaraun denkjen, daut wie en aule Eewichkjeit woaren en dien Rikj sennen, un daut wie sest nuscht nich woaren weeten von to räden, aus von daut, waut du jedonen hast. Doa woat nich onse Ea sennen, doa woat nich de Ea sennen, waut wie jedonen haben, oba doa woat de Ea sennen fa dee, waut fa die un diene Ea woat doa sennen, wiels du daut aula jedonen hast. Herr, muchst du onse Hoaten nu aul reed moaken doafäa, daut ons daut nich mucht oolt woaren, die to lowen un priesen. Daut wie muchten emma dolla aum Fia sennen fa die, un wua wie emma wie sent, woat soo kolt jeworden, Herr. Muchst du ons halpen, daut wie daut Fia wada trigj aunstekjen, daut wie von nieem aun daut Niees finjen en daut Evangelium, daut wie trigj aunjestekjt woaren, Un daut daut de eensje Uasoak es, wuarom wie fresch no die komen. Himmlischa Voda, ekj bäd uk fa ons Launt, fa onse Rejierunk. Oba gaunz besonda bäd ekj fa dän Onru, waut doa soo, opp soo väl Städen es, wua doa soo sea faulsch jehaundelt woat, wua de eene Grupp wäajen de aundre nich läwen kaun, wua eene Persoon de aundre ombrinjt, wäajens dee sent sikj em Stich. Herr, muchst du uk doa soo Fräd schenkjen. Muchst du uk doa soo daut Evangelium hanschekjen. Un muchst du daut wiesen, daut du Herr best äwa an. Un muchst du uk ons Launt, de Rejierunk, Weisheit jäwen, woo met soone schwoare Sach to haundlen. Un mucht daut, wan du daut ieescht jejäft hast, du de Ea doafäa kjrieen. Soo aus wie daut seenen doonen, wan du noch mol hast em Launt Fräd jejäft. Un woo scheen sikj daut hieet, daut dee dan leewa die de Ea toospräakjen. Daut mucht hia uk passieren. Daut de Mensch sikj dan nich groot deit un jleeft, hee haft Ordnunk jeschauft. Oba muchst du de Ea kjrieen doafäa. Un muchten onse Nobaländer krakjt soo met diene Jnod jefelt woaren. Un mucht daut, wan daut uk von fälahauftje Menschen jerejieet woat, mucht daut aula doatoo deenen, daut du die reed moakst, toom diene Kjoakj komen holen. Un daut wie kjennen, soo lang aus daut diet, waut du ons hia kjemst holen, mucht wie kjennen en Fräd daut Evangelium vebreeden. Un daut du doaderch dien Nomen groot moaken deist. Dit bäd ekj en Jesus sienen Nomen. Amen.